Kita ke kuburan, aja sita tudangi kiburu'na tauwe. Iya to marommo e. Biasa to ranewe tudanni nala aspa lale mappelo ko kiburu'na tauwe. Saya mohon maaf, Pak. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Matinro Bapak. Cakkiawe. Saya mohon maaf, Pak, di tena tope anri-anriku, saudaraku. Ada hadisnya Nabi itu, "Liyajlisu ahadukum ala jamratin," seandainya alebbi-lebbirenna lebbi mai mutudangi barana api, siattunungengngi wajajummu siba olimu, ne mutudangi kiburu'na tauwe. Bahaya ladde tu itu, Bu. Tapi Ustaz, de narisseng, makkeda si to panritata, tellung rupa tau de namadosa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi muayyidis sabirina bi asisin nasri wa muyassiris sakirina li hamidis sukri wa muwaffiqil muhtarim lil qiyami bi amri. Ahmaduhu ala ma an'am wa aslamu fima hakama wa abram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala ta'ala fi kitabil karim, Allah mengingatkan dalam kitabnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah sebenar-benarnya takwa, dan janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan Islam. Sadaqallahul azim, maha benar segala firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama yang kami ta'zimi, kami muliakan keluarga besar almarhum Firman bin Arifuddin. Mudah-mudahan diberikan ketabahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan sahabat kami, anggota LDNU Kabupaten Pinrang, Al-Mukarram Ustaz Budiman, S.Pd.I., M.Pd. Yang kami muliakan tokoh agama, tokoh masyarakat, para orang tua kami, para guru kami, ibu-ibu majelis taklim, dan semua yang sempat hadir di tempat ini, dan terkhusus juga para tim kameramen yang meliput ceramah ini. Luar biasa tu, Bu, appalanna itu massotinge. Sijangnga iya maccarama, pada tu appalanna to passotinge. Aga naseng Nabitta, "Man dalla ala khairan falahu ajru mislahu." Nigi-nigi jellokangngi deceng tauwe, napegau'i to rijellokangnge, pada-pada appalanna to pegaukangnge. Mudah-mudahan dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salah satu bentuk syukur kita kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jamaah takziah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbicara tentang kematian, kematian itu, Bu, sesuatu hal yang pasti terjadi. Iyaro amatengengnge musti maneng tu yola. Melo togi ero tau, olokolo, taneng-taneng, assaleng makkenyawai pasti mate. Nasaba magai, Puang Allah Ta'ala sendiri puadai ri laleng Korang malebbina, makkada, "Kullu nafsin za'iqatul maut," setiap yang bernyawa itu akan merasakan yang namanya kematian. Dan kematian itu biasa menimpa pada keluarga kita, baik itu saudara kita, baik itu anak kita, baik itu orang tua kita. Kenapa demikian? Ternyata ketika kita ditimpa musibah seperti ini, pura memang itu narampe to panrita battota, gurutta Kali Sidenreng, ulama pole timo, makkada, iyaje tu sitonganna Puang Allah Ta'ala, yakko nawujiki, melo mitami tu iyaro atanna makkada, iya atakku ko lawuji, tattambagi teppe'na atau larinogi teppe'na. Nasaba magai, baik pelepasan jenazah, baik takziah di malam-malam berikutnya, turi nabaca tu pengajian makkada, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Aga je bettuanna iyaro, Ustaz? Puang Allah Ta'ala pancaji yasengnge amatengeng, Puang Allah Ta'ala pancaji yasengnge atongeng, untuk aga? Untuk melo mita makkada niga atanna kaminang makanja amala'na. Makanya jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkadang je idi rupa tauwe macapaki, Pak. Magi waseng macapaki, turiaseng mompa tu alewe baja. Iya. Itu kadang kita itu tidak pernah merasa bahwa kita akan meninggal besok. Tadi ba'da asar, Doktor Kiai Haji Usman, Fakultas Dakwah UIN, sebenarnya beliau takziah nanti malam pada saat ini, tapi beliau meninggal, Bu. Meninggal tadi, alena kasi mattakziah, tepatnya di Kota Makassar, Direktur Travel Ujas. Kami tadi kabar bahwa beliau meninggal dan sebenarnya beliau takziah malamnya. Iya wenni, tapi lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, nasaba rahasiana Puang Allah Ta'ala. Saya pernah takziah, Ibu. Oh, Ibu. Itu tacakkarudu. Rumah namuki ka manre? Alhamdulillah. Takkan jatuh je cuaca. Beberapa bulan yang lalu, Ibu, saya juga pelepasan di kota di Lerang-Lerang. Yang meninggal itu mantan anggota Polres Pinrang, saya lupa namanya. Saya mau pelepasan jenazah, ditanyalah oleh iparnya. Alena Pak Haji, makkada Pak Haji, "Ustaz, deje naseng na to mateppa, Ustaz. Kenapa bisa demikian?" Kadaka maga memangngi sempa'mu alena almarhum lo massempajang subuh, Bu, sempa'mui lo siwada-wada sibawa bali bolae, sipakario-rio sibawa bali bolae, siraga-raga sibawa bali bolae. Hanya dia mau pulang ambil kunci mobil, mapeddi-peddi arona, 2 jam beliau meninggal di UGD. Bersama istrinya itu ke UGD Pinrang, 2 jam beliau meninggal, Pak. Jadi ditanyalah sama saya oleh keluarganya, "Ustaz, kenapa bisa demikian?" Aga pappebalikku, Bu, makkada kematian itu bukan skenarionya manusia. Tania rupa tauwe matoro yasengnge amatengang, niga pale? Puang Allah Ta'ala najawab ri laleng Quran malebbina, "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ketika ajal itu tiba, tidak bisa dimajukan dan tidak bisa diundur. Ainama takunu yudrikumul maut, di mana pun kamu berada, kematian itu yang akan mendatangimu, walau kuntum fi burujin muzayyadah, sekalipun kamu berada pada benteng yang kokoh. Jamaah takziah dirahmati oleh Allah. Makkutanai tau Penrange, "Ustaz, iya alena almarhum Firman, Bapak Firman, sebenarnya ini almarhum apakah dia masih hidup?" Sebenarnya ini, Pak, Bu, masih hidup ini arwahnya. Iya. Watakkalenami, jasa'nami, iya alena almarhum mate. Di manakah dia berada, Ustaz? Di dalam kitab Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, ternyata dia berada di alam barzah. Alam barzah itu Allah membagi dua tempat. Iyana marommo maderri pakkutanata, Ibu, Pak, makkada, "Iya je rokko mate ka matu, Ustaz. Sitama tokka garo matu tomatoakku, neneku, nenena neneku?" Ini yang biasa terbenak. Ternyata Allah membagi dua tempat di sana, Pak. Ada namanya Aliyyin, ada namanya Sijjin. Ustaz, apakah itu Aliyyin? Ketika ada manusia yang meninggal, baik hubungannya kepada sesama manusia, mate bali bolana engka cado-cado, mattaksiah bali bolana engka cado-cado, ketika dia meninggal, makanja hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala, maka itu ditempatkan Aliyyin. Iyanaro onra, Bu, matu kaminang macakka, kaminang masiang, kaminang maloang, akko manenni ro matu ipasipulung manekki. Amin. Tapi meloni ga, Bu? Oh, de pagare. Itu namanya Aliyyin. Tapi ada namanya Sijjin, mapettang tosi ro onrangnge. Tega na bangsana ero, to magalai sisala padanna mabbali bola. Ibu. Toga bombeta. Degaga mangaku, Ustaz. Eja watanna tu, Bu, ko to sisala mabbali bola. Walekki akkalebarakeng. Mabbaca doa salama itu bali bola e, bona sukarinna mitu lettu bola e, Bu. Betul atau tidak, Ibu? Nemmu nyawana majjuju baki lolo bawang yolo bola de napalippakaki. Lalo bawang mi. Yang kedua, tosisala mabbali bola. Kalau saya sakit, Bu, saya asli orang Belawa, dari Wajo, namun tinggal di Pinrang. Malasaka, masessaka, 30 menne, nappa nasappa goncing oto keluarga Belawa. Tapi ko nissengngi bali bola malasa-lasa, lo celle-cellengiki, lo millau doangekki, alena bawaki lo rumah sakit. Yang ketiga, ye toje ero bali bola, engka toje bali bola dega Pancasilana. Tena toko Pinrang, kumiro daerah luar. Aga yasa dega Pancasilana, aja mi buarang iji Allah langa musisala mabbali bola. Betul atau tidak, Ibu? Kami toje bali bola napoji ko macaiki. Tega bangsana, Ustaz, biasa je tu itu kue di ele, Ibu. Kang Ibu e kasi ko nassassa ni, nalenni, nalojanni wajajunna, nalenni molto, doni, nasappianni. Maderri to tu engka bali bola napoji mattunu ruppu kuele. Aja na jolo mabbawang pakke wajajunna tauwe. Ai, pura tanai atero makkoro, Ibu. Ka magi je makkokiro, naseng nakko moje naseng tanaku ka cocok ni, tapi rumpuna mattekka lo siwali. Aja mi mabbarangi. Hati-hati, ekko to sisala mabbali bola, cacca tau ya dijaji ko mate ki alena mato matu moleki. Jadi jaji matu ko mate ki alena mato matu cado-cado ri laleng onrang. Jadi jaji ko matu mate ki alena mo massempajang ki alena millau doang iko kuburu e kasi. Ternyata pekanjaki hubungatta hablum minallah wa hablum minan nas. Makanya jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata Nabi, mendatangi orang yang meninggal itu, lalu dibawa ke masjid, itu pahalanya 1 qirat. Itu kata Nabi. Cuman engka mi cedde, ya lo kritik, Pak. Biasa banyak keluarganya, cedde mi tama laleng massempajangnge. Ini yang banyak kejadian, Pak. Padahal ada hadisnya Nabi itu, makkada, "Ma min muslimin rajulun fayaqumu ala janazati arba'una." Akkeda Nabitta, nigi-nigi tau punna keluarga, 40 moto massempajangi ilaleng masigie Panre Bessie, ilaleng masigie kue Penrange, na iyaro nangnge to 40 naseng Nabitta tidak menyekutukan Allah, de napaddue Puang Allah Ta'ala, maka yaddampengi dosana alena almarhum. Iya. Kayaknya itu orang Pinrang itu bagus. Biasa ko engka massempajangi keluargana, biasa marummo massidekka berapapun itu. Bukan dari jumlahnya itu. Massennu-sennureng mabbarakka, sa makkeda Nabitta, 40 to massempajangi, tidak menyekutukan Allah, yaddampengi dosana almarhum, hubunganna siba Puang Allah Ta'ala, tapi hubunganna padanna rupa tau de nacampuruki Puang Allah Ta'ala. Lalu ini alena almarhum Firman, ketika kita ke kuburan, aja si tatudangi kiburu'na tauwe. Ya to marommo e. Biasa to ranewe tudanni nala aspal lale mappelo ko kiburu'na tauwe. Saya mohon maaf, Pak. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Matinro, Bapak. Cakkiawe. Saya mohon maaf, Pak, di tena tope anri-anriku, saudaraku. Ada hadisnya Nabi itu, "Liyajlisu ahadukum ala jamratin," seandainya alebbi-lebbiranna lebbi mai mutudangi barana api, siattunungangi wajajummu siba olimu, ne mutudangi kiburu'na tauwe. Bahaya ladde tu itu, Bu. Tapi Ustaz, de narisseng, makkeda si to panritata, tellung rupa tau de namadosa. Nomoro siddi, anana defa naballega, yang kedua tau jangangnge, yang ketiga tau de narapie pattampa. De namarigaga, Bu. Akkadaki siaja na pole nairisseng Ustaz, na de to madosa. De nakkoro yasengnge agama. Ekko ipahangi agamana Puang Allah Ta'ala, laininiri, loloakki appalang. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agapi menjadi persoalan. Karena mungkin malam kedua ini, malam pertama kemarin, kurang sebagian kematian dibahas oleh para gurutta. Saya cuma mengkaji yang namanya takziah. Ustaz, pekko pale iyaro Ustaz, yes, engka biasa bangi ko kiburu e keluargana. Bagaimana hukumnya itu, Ustaz? Beberapa itu pendapat, Pak. Ada namanya hadis Nabi, ada namanya sahabat, ada namanya tabi'in, tabi tabi'in, ijma, qiyas. Sebenarnya yang menyampaikan itu, mengazani di kuburan itu hanyalah kias kalangan dari Imam Syafi'i. Apa yang disampaikan di situ mengatakan jika dia lahir diazani, diazani juga ketika dia meninggal. Itu pendapat, tapi bukan wajib. Tania wajib. Nasaba isi tu ko wajib, Pak, siabbuki sisappai pukkatte. Dena wajib. Meki pegoi makanja, dena pegoi dena marigaga. Akkuaro rekeng anunna, itu dari kalangan Imam Syafi'i, dari kata ijma. Iya kias ulama para mujtahid. Yang kedua, pikkoni pada ero Ustaz, mabbaca Yasin majelis taklim lettu moga jero appalanna. Ya, biasa itu. Itu sampai pahalanya, Pak Bu. Nabi pernah menyampaikan dalam hadisnya, ketika ada orang yang meninggal itu, qaddimuni, segerakan jenazahnya. Tapi Nabi tidak mengatakan mayit. Yang namanya mayit itu, Pak, kalau belum dimandikan. Kalau sudah dimandikan itu, Bu, itu merupakan jenazah, aja nagaga taja keluargana. Iya. Qaddimuni, segerakan, orang yang meninggal itu dibacakan di atas kepalanya itu pangkal surah Al-Baqarah. Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fihi, hudal lil muttaqin. Itu di atas kepalanya lima ayat sampai ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Terus kedua kata Nabi, bacakan di bawah kakinya itu, aga nasuroki Nabitta, tiga surah penghujung surah Al-Baqarah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu lettu cappa'na. Itu ada riwayatnya. Maka berarti boleh baca surah Yasin. Ustaz, ada satu riwayat lagi. Sebab ketoje to de namelo terima yasengnge makkobue. Suatu ketika ada sahabat Nabi bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, ibu saya sudah meninggal. Satu bulan menjelang ibu saya meninggal, dia pernah menyampaikan bahwa saya mempunyai hutang puasa. Engka inreng puasana namate kasi de nawajai. Wahai Rasulullah, yakko lo suluri puasana iye tomatoakku, ibu saya, apakah itu boleh, wahai Rasulullah?" Apa kata Nabi, Pak Bu? Itu boleh. Ini riwayat satu. Lalu kedua mengatakan, "Walakin, wahai Rasulullah, akan tetapi, kalau saya melakukan ini, apakah sampai pahalanya kepada ibu saya?" Apa kata Nabi? Itu sampai pahalanya. Akkoni mala pegangan, Bu, bahwa boleh makkulu Allahu ta, yasinan, tahlilan, takziah itu boleh. Cuman penyampaian dari ulama dari As'adiyah, guru kami dari Sengkang, iyami na de na yaddi le pegau yasengnge takziah ko marejjiki. Memaksa keadaan, loki kenreng-enreng siallalla bola, melo tokki pada tauwe, itu dilarang oleh agama, Pak. Tapi aga naseng gurutta, yakko masagenai tomatoanna, masagenai anakna, melo mappedeceng ri dua pajajiannya, keluarganya mau berbakti kepada orang tuanya, maka kata gurutta, itu boleh dilakukan. Itu boleh dilakukan, nasaba dene risebbu, niga toi tarima parellau doanna, detto tu nakkeda massaruba patawe, detto tu nakkeda nassongko patau. Jadi jaji engka biasa-biasa pakeanna ri laleng onrangnge, marillau doangngi, nitarima parellau doanna, yaddampengi kasi dosana alena almarhum. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh sebab itu, kepada keluarga yang ditinggalkan, sabbaraki, magi nala iya keluargata Puang Allah Ta'ala almarhum Firman, sangka baikki kepada Allah. Jangan pernah kita sangka buruk kepada Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri laleng Quran malebbi'na, "Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum." Kadangngi muaseng makanja ri sesemu, tapi maja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kadangngi muaseng maja ri sesemu, tapi makanja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Anja perhitunganna Puang Allah Ta'ala. Jadi jaji alena kasi almarhum, yase'pi pappojinna Puang Allah Ta'ala lokko keluargata. Makanya, Ustaz, bagaimana itu ketika ada orang yang meninggal itu kita menangis, tidak apa-apa. Cuma yang dilarang dalam agama itu, Pak Bu, ada dua. Yaccengi yennangnge timuttae, sibawa yaccengi limatta. Tega yassengnge timutta, ajaki kaleccu-leccu, tidak mau menerima ketetapan Allah, itu baru dilarang oleh agama. Yaccengi limatta, tidak boleh merobe-robe, di mabbusseng agagae, menolak apa yang ditakdirkan oleh Allah, itu baru dilarang oleh agama. Tapi ketika kita menangis, itu sifatnya manusia, Pak. Nabi ketika meninggal istrinya Siti Khadijah, mate mato kasi. Terri mato Nabitta. Mate kasi amurena, terri mato Nabitta. Cuman ada yang diajarkan oleh Nabi. Ketika kita ditimpa musibah seperti ini, aga nabaca Nabitta, "Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha." Aga bettuanna ero, "Ya Allah, gantilah ujian ini, ujian yang sebaik-baiknya." Maka sitongenna, ko naujiki Puang Allah Ta'ala, memi tu makkai derajata Puang Allah Ta'ala. Bapak, Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, de'to namitta? Ibu? De'to namitta? Tambah di cedde. Bapak, Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga maladde kupalettukeng kidi, tumarengkalinga takziah, persiapkan bekal kita sebelum kita meninggal. Apakah bekal itu? Kata Nabi, "Idza matal insanu inqata'a amaluh." Apabila manusia meninggal, maka terputuslah amalnya illa thalatha, kecuali tiga. Yang pertama, sedekah jariyah, waladun saleh, ilmu yang bermanfaat. Akkoni yasengnge passidekka, Pak. Selama kita hidup di dunia, sidekka memang ni jagagatta. Ustaz, yakko mate ka engka mo anakku massidekkanga, idi mi makkada. Kada situ melo anak-anak ibu, Pak, manittu si de na melo. Aga melo mugokeng itu, melo ka patami ko Masjid Al Ikhlas. Anre lagi taggenna na melo kalau massidekka. Agagatta moro na de na melo massidekka ki anak-anak, apalagi ko agaganna anak yang tidak dididik dengan agama. Tapi ko didik agama anak pasti ni ngerang anak. Apalagi tu, Pak, waramparang salai. Apalagi itu, Bu, waramparang salai. Kajalo tanaiki, Bu. Ibu, iyaro ko mate ki matu, niga je pako lo otta. Ibu, ko mate ki niga pako lo otta. Patti bapak nasab bene munri. Iya, watana makkunrai tane orane motte. Ada intermezzo di sini, Pak, tapi ada makna yang terkandung. Oh, ternyata pale iya waramparangnge tania aleku lo taroang, bene monri mi passadia. Paggompo-gompo lawanna lettu sikkuna. Selalu ka Pak Luman nasihat perkawinan. Selalu ji aga makkunrai ajina pakkutto. Talliwa-liwa aja, jangan talliwa-liwa. Masalah itu agagai. Saya mohon maaf, Pak. Ada anak yatim di situ, sedekahkan. Ada kekasihku tu janda-janda tua, de naga passappana, itu boleh disedekahkan, Pak. Apalagi kalau ada pegawai syara itu, Ibu, Pak, sedekah pegawai syara. Tapi aja di majemmu maling aja. Kagi je pui makut. Hah? Engka monri. Maja na kecubu Pu Imang. Ya Pu Imang itu yolo ikut. Oh ya monri. Sedekah ke. Itu pegawai syara mau Allah, datu jamanna mancaji imam. Saya, Pak, dua kali mau diangkat jadi imam, saya tidak mau. Magai, aga napodangnga ero to punna masigi, komo penra aja na teppu. Kada Ustaz, magi je de to melo mancaji imang, ka mawata je mancaji imang, e mato papoji, mato pacacca. Betul atau tidak, Ibu? Di mana nakenna? Aja mancacca imang. Walekki akkalabarakeng, makkeda Pu Imang, kaki mattampa Pu Imang, tette 9 mabbaca doa salama tauwe. Iyaro Pu Imang, siparapa pi na tette 9 engkani nasaba de namelo mappattajeng. Mette panna semon ritona je Pu Imang, depa namanasu ulunna bembe engkani. De kapang nanasu benena Pu Imang. Nasappuru arona kasi Pu Imang, sabbara ko ati, marana ko jantung. Sabbara, tania apa tu. Yang kedua, baja engka si molli ko panre bessi. Pu Imang, tette 9 di, wah, de namelo empat, anu Pu Imang. De namelo masija. Tette 9 lewat 15 menit, mannoko-noko si punna sarai. Tona je Pu Imang anre mo yollirengngi mappanganro-nganro. Sabbara tongeng tu Imang. Makanya, makkeda gurutta Sanusi Baco, yako meloko mancaji imang, nah, kabbappa tu doccilimu. Kabbappa doccilimu. Yako meloko mangkalingi ro maneng hai. Masussa memang ki paja ki mancaji imang. Tapi ko imang itu, Pak, ko mitta mo te mancaji imang, berarti masabbara itu. Tapi ko engka imang depa naganna sitaung mancaji imang napaja, berarti imang paccicera gitu. Pattersinggungan. Artinya kecuali kalau dia meninggal. Wata tu mancaji pegawai syara. Imam juga itu perlu tahu makmumnya. Ko mappassempajangki ko masigi aja na manang pela do bacata. Ibu, betul atau tidak? Ini masih jolo jamai. Aja na manang pela do. Surah Al-Baqarah ayat 1 sampai 120. Imam yang khusyuk bacaan, kita yang khusyuk hayalan. Iyaro idi ko malampe ladde baca itu, Pak. Le baca maneng, aduh, dene, dele baca. Le baca lima, lipa na Ustaz Budiman. Lipa Wadimor. Lipa BHS, aga, HBS. Iya baca maneng. Atlas ke mana ibaca? Magi bisa pun nasaba iya baca. Eko malampe ladde de panaroko, sisa keuangan masjid Panre Bessi. Baca maneng. Saya mohon maaf, Pak. Aja na malampe ladde, masessa tu kasi. Besar. Iya tu tanra-tanranna ku cauni te, malampe ni baca ko ti mattettu ni makkue. Alena pung ngaji. Roko no Pu Imang, amba bawang ni je. Eko massempajang sunna ko palampe rimoi. Tapi ko anu kasi aja. Saya itu, Pak, kadang saya alami, Pak. Kecuali kalau memang subuh, ya, itu boleh dipanjang. Sebab kat dua rakang. Tak katoje biasa makmu naseng ustaz, ko ponco kita ni ko subuh to mana aja kalau tuttu. Inna atena melo nasuro mamba subuh. Taro ni malampe-lampe. Ko subuh. Miko mangaribi, apalagi jalan poros itu jangan terang. Biasa ero, Pak, saya mohon maaf di, ko tania tu idi sadari aleta, biasa tu naceccaki tu makmungnge. Tapi saya rasa di Pinrang itu bagus, Pak. Tapi rata-rata yang begitu banyak yang anak muda, Pak, yang imam. Kalau orang tua itu yang imam itu bagus. Madodo bacana memang tomatoa, tapi matanre tappa'na. Itu orang tua, Pak, ya, saya mohon maaf. Kalau mau diangkat sebenarnya jadi imam itu, akhlakna moje jolo, Pak. Saya itu tidak memandang itu ketika ada masjid itu makanja bacana, tania. Magamo ampe-ampena imangnge. Itu akhlakna maladde, Pak. Sebab makkeda Nabitta, "Khairun nas ahsanukum khuluqah." Sebaik-baik manusia itu ialah baik akhlaknya. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi, Bu? Oh, cedde pigare. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya pasui lokko agamae waramparatta, "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun." Iko melo male Puang Allah Ta'ala toro-torona cinampa laddemi. Kun fayakun, makkeda Puang Allah Ta'ala kun fayakun. Coba kita belajar saudara kita di Sidrap. 500 juta ACP-nya, akriliknya, plafon sundanya, duangngesso melo nalele bola cekke bolana kasi nanre api. Ko melo male Puang Allah Ta'ala taro-tarona. Kanya itu harta itu makkeda gurutta, iyami je tu yasengnge warang-parang appunnangetta ko tuoki na. Ko tuoki, ko mateki taniana tu idi mappunnai tu yasengnge warang-parang. Yang kedua, ketika manusia meninggal, maka terputuslah, majjallini lo yase, Ibu. Ketika manusia meninggal, itu berapa nih? Meninggal, maka terputuslah amalnya illa thalatha, kecuali tiga, termasuk waladun saleh. Waladun saleh di sini bukan berarti anak kandung. Saya dapat kabar bahwa beliau belum dianugerahi anak. Saya mohon maaf, bagaimana itu, Ustaz? Yang tidak punya anak, dalam kaidah usul fikih itu, waladun saleh di situ bukan berarti anak kandung. Iya. Namo anu renami, anakna bali bolana, sumpulolona, keluargana, millo doangangi, itu sampai pahalanya. Iya. Cuman kata guru kami, Profesor Doktor Yunus Maratan, waktu disampaikan kajian di guru kami di As'adiyah Belawa, aga nasa gurutta, kalau bukan anaknya itu, itu harus disebut namanya. Ya. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, summa khususan ila ruh almarhum Firman, atau kuniakan pateppangnge appalanna untuk Firman itu harus disebut namanya. Nasaba tania keluargata. Iya, tania keluargata. Kalau anaknya atau kekeluarganya yang punya anak, kita meninggal, ada anak kita mendoakan tanpa disebut namanya, itu sampai pahalanya. Cuman, makkedami gurutta, makanja toto ko muteppu asenna tomatoammu, mupaccinrolangengngi aseng, supaya engka millo doangengngi keluargamu. Iyaro naseng gurutta. Makanya di sini penting punya waladun soleh, Pak. Magi yasengnge waladun soleh, saya mengutip kata-kata gurutta Ustaz Adi Hidayat. Apa yang disampaikan Gurutta Ustaz Adi Hidayat, jika engkau mempunyai lima anak, minimal ada satu yang dibanggakan oleh Allah. Namo siddimi, Bu, Pak, ko engka ana'ta le banggakan ko Puang Allah Ta'ala. Jangan hanya kita bangga, Pak, ketika kita punya anak hanya prestasi dunia. Jangan hanya kita bangga, Bu, ketika kita punya anak mattuju jama-jamanna ri kamponna tau. Alangkah ruginya kita, alangkah celakanya kita. Setelah kita menjelang sakaratul maut, setelah kita meninggal, namo nullena timpa-timpa Korang anak de to nullei, itulah suatu kegagalan orang tua. Ustaz, aga manfaatna ero ko punnaki wija-wija soleh? Dan ternyata anak yang soleh itu, Pak, Bu, mampu menyelamatkan orang tuanya di hari kemudian. Ada salah satu riwayat ini. Engka anak-anak keberatangngi, Bu, ko ri laleng suruga, anak yang soleh. "Jibril, ke manakah ibu saya? Magi na de gaga indokku, magi de gaga si ambokku?" Ini perkataan anak yang soleh. Makkedai Jibril, "Jika ibumu dan ayahmu tidak ada di sini, ila hunaka." Kalau hunaka itu, Pak, dalam bahasa Arab, ke ko siwali. Ternyata jennangi anak-anak e, mappale ko Jibril. "Jibril, izinkan saya menemui orang tua saya walaupun hanya sekejap." Amo cinampa mi. Lecce-lecce-lengi tomatoanna, Pak, Bu, macawe ni ri tujunna naraka sakar, engka indo'na ambo'na kasi makkabura-burangeng ri tujunna naraka sakar. Sampai anak yang soleh ini nabbokori tomatoanna kasi tama ri laleng surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Meneteskan kedua air matanya. Makkedainangnge Puang Allah Ta'ala, napodangi Jibril, "Jibril, apakah gerangan ini magi nataggoccang arasakku?" Aga yaseng arasakna Puang Allah Ta'ala, "Tafakkaru bil khalqi wa la tafakkaru bil khaliq." Pikirkan apa yang diciptakan Allah, jangan pikirkan di mana Allah berada. Ketika itu, walaupun Allah Maha Mengetahui al-birri, Allah Maha Mengetahui. "Jibril, magi nataggoccang arasakku, Jibril?" Ada anak yang soleh meneteskan kedua air matanya di dalam surga. "Jibril, magi naterri, Jibril?" "Na suruga lo pancaji, hanyalah kenikmatan, hanyalah kebahagiaan." Nasappai tomatoanna, indo'na, ambo'na kasi'na Puang. Karena Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, Pak. Nakkeda gurutta Kali Sidenreng, "Wicaya diki madosa ku Puang Allah Ta'ala, lebbi moi koki Puang Allah Ta'ala madosa naikko padatta rupa tau." Nasaba magai, ko koki Puang Allah Ta'ala madosa, namo pada egana busana tasi'na dampangi tutu dosata Puang Allah Ta'ala. Allah menyampaikan kepada Jibril, "Jibril, sampaikan kepada hambaku, anak yang soleh itu, suro gettengngi limanna tomatoanna massu pole ko narakaku, napatama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala." Inilah, Pak, penting kalau kita mempunyai anak yang soleh. Pak, pesantren anakta, Ibu. Makkeda maraja maneng Ustaz kana mabbini, appota matu tapappesantrengngi, Pak. Iko mateki tu riangkero transfer nero nanae matu. Makanya matu di hari kemudian pada matu itu kalau sempat itu matu anakta makkoto tu matu ko koniki buru. Pole tega je iya kirimangnge. Magi je nengka siwali engka kirimanna iya dega kirimakku. Ternyata itulah penting kalau kita mempunyai anak yang soleh. Bapak, Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ketiga, bakal kita persiapkan sebelum kita meninggal, kata Nabi, birrul walidain. Kalau loki mappedeceng ri dua pajajatta. Tu perjanga dampa, Bu. Ibu, saya 10 bersaudara, peternakan manusia. Namun adik saya meninggal di umur 28 tahun, 1 tahun yang lalu. Saya sampaikan kepada saudara saya, tabe dia, ko marejji-rejjing akkatotong linomu, salah satu kuncinya minta doa kepada orang tua kita. Syekh Muhammad Rajabdi, ulama besar dari Suriah, pernah mengatakan, doa orang tua itu jauh lebih mustajab daripada doa ulama kepada umatnya, bahasa mappakatuna ale to panritata. Magi je iya, Pak, Bu, ketika saya ceramah sering menyampaikan masalah orang tua. Nasaba magi matoani je lino makkokkoe, Pak, Bu. Magi wasa matoani lino, nappa sogi-sogi ceddi anana'e maromo ladde'ni matampo mabbicara ko tomatoanna. Betul atau tidak, Ibu? Sehebat apapun kalian di mata orang lain, kau hanyalah bocah kecil di hadapan orang tuamu. Kalau biasa kasi ko tomi Facebook wita, Pak. Naloppaki lale tomatoanna. Aga nasa gurutta. Dia mengingatkan kami pada saat kita mau ceramah. Mupatetti we matanna tomatoammu, Nak. Karena kecewa kepadamu, genna'ni tu mutama neraka. Tapi mupatetti matanna tomatoammu karena bahagia kepadamu, engkau akan mendapatkan kebahagiaan di dunia dan engkau akan mendapatkan kebahagiaan akhirat. Tanya beruntunglah kita, Pak. Saya sering sampaikan itu, Pak, anak-anak muda. Aja' namabela ladde' lo sompa. Saya ini, Bu, anggota LDNU Kabupaten Pinrang. Kurang lebih saya dengan bersama beliau itu baru 4 tahun bergabung di LDNU. De' ku macca, Pak. De' ku hebat, Bu. Saya tidak hebat, saya tidak tinggi ilmu saya. Tapi agami wattuangi parillau doanna kasi tomatoa. Iko parillau doanna tomatoa millau doangakki, tattutu ilangina Puang Allah Ta'ala, nabatte rasana Puang Allah Ta'ala itu parillau doanna tomatoa. Makanya beruntunglah yang punya orang tua. Toki kasi celle-cellengi bolana, Bu. Celle-cellengi pabbarasanna, Pak. Timpa-timpa engka moga werra'na ko bolae. Timpa-timpa kulkasna, engka moga balena kasi pakkanreanna ko tu ilaleng kulkas. Makanja ammani anreta siba beneta, anreta siba lakketta. Engka tomatoatta koro tabbero-bero demi Allah mabusukki. Mabusukki tu, Pak. Loki kasi celle-cellengi. Cuma je taggiling keadaangnge makkokkoe. Yako idi lo bolana tomatoae, tomatoae malekki aga-aga. Alako otti, alako kaluku, alako panasa, alako kanikang. Tomatoanna matoro matu suro tabbang ero gaga napenre otti kasi ko to. Lerang-lerang matanna tomatoanna, de' mana gaga napampiarangi tomatoanna. De' to je tu, Pak, nakkada eganna. Namo cedde mi ko mannannungeng moi. De' to tu nakkada eganna, oh, ningngerrang matokka kasi anakku. Saba' iyaro riolo, Pak, tomatoae narekkeng tigerro'na untu idi maneng. Makkutana lapong ambo pole galungnge. Makna, pura manenni ga naseng manre anakmu? Cari pamompi mabbungka kasi lalena. Purani naseng, Bapak. Isanna nangero, Bu, nabissaini watakkalena, tama ri tujunna dapurangnge, nakerri-kerri itu dakke-dakke nanrewe. Manre sipaddua kasi siba benena ilaleng, nassubbu rajingenna, dena melo pitangi ko anakna. Itu orang tua, Pak. Karena ekonomi dulu dengan sekarang itu beda. Lopi te mabbingku nangka ya dinanre. Yang kedua, iya tomatoae kasi riolo, makkuleki ko Juppandang. Nabalu iya puntu burencone. Lo kasi kainreng-inreng siallalla bola kasi. Lompa aja biaya kuliahta, taroni yakkada-kadai. Yang penting kasi sarjana anakku. Itulah orang tua, Bu. Yang ketiga, khususnya perempuan itu, ada yang dikatakan itu dilema etis. Antara anak dan ibu harus meninggal. Makkutanai lapong dottoro, niga naseng le passalama, benemu ga anakmu ga? Nangkalinga cappa docci lapong indo, passalama i kasi anakku, tarona iya mate. Itulah orang tua, Pak. Kapan pernah kita berterima kasih kepada orang tua kita? Kapan pernah kita mencium tangannya kedua orang tua kita? Iyemi mau tolo celle-cellengi bolana tomatoae dua mi wettu, Idul Fitri na Idul Adha. Iye marommo, Pak. Engka sisi diwita sare'na, aga jaro. Hari Ibu. Hari Ibu tuh itu bagus. Cuman saya sedikit kritik di sini, jangan hanya dijadikan hanya momen. Siesso miro nappaki maringerra lokko indota. Tiap hari itu dikatakan Hari Ibu. Saya tidak sepakat itu kalau hanya satu kali satu tahun loki kasi ingerrang tomatoatta. Hanya ketika orang tua itu tidak ada, Pak, dunia ini terasa hampa. Saya mengutip ceramahnya Gurutta Doktor Kiai Anwar Sadat, anaknya Gurutta Kali Belawa. Waktu pada saat maulid dia ceramah Gurutta di masjid, dia sempat di live salah satu tim YouTuber. Aga nasa Gurutta, yakko to mompi nasa tomatoammu, engka laloko nasa carinai tomatoammu. Sebab magai, engka nasa diku 2 miliar. Seandainya iya nasa 2 miliar ya dikasih palisu indokku siba ambokku, palisuanga tomatoakku. Tapi apa kata Gurutta? Harta ini tidak ada lagi artinya 2 miliar ini ketika orang tua sudah meninggal. Bahkan banyak itu, Pak, profesor doktor itu di Makassar, di Jakarta. Laomi mappasawa tassisa siula kasi melo celle-celleng indokna ri Belawa. Seorang itu guru besar di sana, mappassadia tomatoanna nasa jolawanna soko de naseng indo. Moddani tomaha ko iko, nabau limanna nakaddo tomatoanna, jokka silo Jakarta. Itu anak yang berbakti, Pak. Sekarang itu marommo anak-anak yang makkokkoe, matamponi je mabbicara ko tomatoanna. De mulle mita mella. Namo tega ko sompa. Aga nasa Gurutta. Nigi-nigi tau panyamang-nyamangi tomatoanna, na le panyamang-nyamang to matu ko anakna. Na nigi-nigi tau panrasa-rasa tomatoanna, le panrasa-rasa to matu anakna. Yakko deni gaga tomatoa itu, Bu. Wajajonna tu kasi ko boleh ko deni gaga. Oke, timpa-timpa ilo marina. Yakko deni gaga tomatoa, Pak. Onrang tinrona tu kasi ilala ko deni gaga. Loki sapu-sapu onrang tinrona. Yakko deni gaga tomatoa, tempat sujudnya itu orang tua di dalam kadang mampu mengobati rindu kita kepada orang tua kita. Sebab sujud terakhirnya orang tua itu siapa yang didoakan? Maderri tu tomatoe moto tengnga benni mala wae jenne, boro uttuna, boro alinrona, massempajang, mappala ku Puang Allah Ta'ala, niga nilodangang, pabbarakkai sininna jama-jamanna anakku. Ustaz, mabela kasi tomatoakku, Ustaz. Telepon dia, jangan menyiksa dengan kerinduan. Kato anak-anakku mattelepongi tomatoanna, nasa simillo doi. To manaji anak-anak mabusundai. Akkai teleponna, nasaba magai, engka nengka matu wettu meloko talipongi, deni gaga suarana indo'mu. Engka nengka matu wettu meloko mite tappana, botona manikko bolae kasi. Engka nengka matu wettu meloki kasi kara-karawa iye limanna, nasampuni tana. Iye patubu'ko manu ladda, marilaleng ladda, tamani tu ramalang. Ibesanna tomatoae kasi napassedangang manenni ero gagae. Pada saat hari raya Idul Adha, Idul Fitri, kan itu napassedangang maneng wajajutta ko meloni malleppa tauwe. Tapi ketika orang tua itu sudah tidak ada, lenynya manenni dunia ini terasa hampa. Makanya beruntunglah kita yang punya orang tua, kata gurutta Doktor Kenwar Sada, senior dari gurutta Profesor Doktor Abdul Somad, Lc., MA, yakko mateni tomatoammu tu, tattutuni babanna suruga siwali, mappedecengi ri dua pajajianna. Maka bertanyalah sahabat Nabi Ibnu Umar, "Wahai Rasulullah, bagaimana wajah Allah kalau dia senyum? Bagaimana wajah Allah kalau dia gembira?" Aga nasa Nabitta, "Wahai Ibnu Umar, jangan engkau tanyakan bagaimana wajah Allah kalau dia senyum. Jangan engkau tanyakan bagaimana wajah Allah kalau dia gembira. Ita bawanni indo'mu ko micawa-cawa cabberu ko yolomu. Ita bawanni ambo'mu ko maru ko yolomu. Makkusisa tu Puang Allah Ta'ala, akkala barakanna," nasa Nabitta. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri laleng Korang malebbina, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Kada Puang Allah Ta'ala, aja lalo gaga musompa sangadinna iya. Engka laloko mappedeceng ri dua pajajiammu. Demikian yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan, Bu. Kemana bicaraku tanpa salah, itu datangnya dari pribadi kami. Kalaupun ada benarnya itu, Pak, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan paling terakhir, kemana kasi atas salana alena almarhum Firman bin Arifuddin selama hidupnya, tappa sala werekkadanna, tappa sala pangkaukanna, sebelum misalai kaderata, engka laloki kasi maddampengi. Yang kedua, kepada keluarga yang ditinggalkan, sabbaraki. Kitabnya Gurutta Doktor Kamrullah Amri, saya pernah belipat, mengutip kata-kata Gurutta di situ mengatakan, "Jika engkau mau melihat keluargamu di alam barzakh bahagia, bahagialah juga orang yang ditinggalkan." Yang ketiga, engka mana inrenna nalufeng pajai, sampaikan kepada ahli warisnya, sampaikan kepada istrinya, sampaikan kepada orang tuanya. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mattengngangngi takabbere Nabitta, gora siddi sahabat makkeda, "Iyetu to melo tassempajangi, to nakaleo inreng." Aga nasa Nabitta, "Iko na massempajangi keluargamu." Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wa billahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.